puyang Rasmin, biar rumah kita bersih semua. Ah, tu ado lantuang pisang kan Buya Lantiang. Astagfirullahaladzim. Ampia ka kanai tek Inun tu lai. Sia nan malantiang Inun tu? Waang malantiang den juo ang. Deh, maaf Buyuang, Tek. Ndak sangajo Buyuang tu, Tek. Baa dek ang lantiang Inun namo, salah Inun a samo waang tu? Hah? Ndak bataratik bana waang, urang nak manganga lantiang-lantiang jo model itu tu. Hah? Iyo bana ndak bataratik, ndak diaja dek induak ang doh. Maaf Buyuang yo, Tek. Jan berang lu ka Buyuang. Cubo sabuik samo induak ang beko yo. Hah? Aja waang saketek yo, ha? Den ndak bataratik model itu tu. Lah gaek Inun ko den kecek ka ang, ha? Amak waang tu samonyo den semua tu. Ha? Kalau seandainya untuak malawan Inun, baonyo amak-amak ang ka siko pe lah, ha? Inun smackdown amak ang langsuang. Eh, ampia ka kanainyo dek den eh. Maaf Buyuang, Tek. Jan sampai malayang tangkai sapu ko ka waang beko. Kalau ka model iko, ancak lari Buyuang lai. Jan lari ang. Ha? Inun tokok ang bakeh ko beko lai. Ha? Mintang mani baja ko lah mulai ko. Ha? Kurang aja bana. Ha? Tak ado diaja samo induak mungkin ka ado. Ha, tu Buyuang dek a pulo lari-lari tu? Dek ang, Yuang. Buyuang kanai berang dek Tek Inun. Ha, berang dek a pulo si Inun tu samo waangnyo? Buyuang malantiang-lantiang jantuang pisang. Ha, kiro kanai rumah eh. Ha, takajuik yo, berangnyo samo Buyuang. Yo baa tu dek malantiang-lantiang namo, ha? Ha? Kanai rumah tu yo berang samo waang tu. Guno ang lantiang tu apo? Guno? Ha? Tak ado guno ang lantiang, yo wajar lo nyo berang samo waangnyo tu. Ang nan kurang aja. Buyuang cuma main-main ajo nyo, Mak. Bisuak ko yo, nan ndak paralu dilantiang tu jan ang lantiang juo lai. Guno ndak ado dek ang malantiang-lantiang model itu tu doh. Iyo, iyo. Kok ado inyo ka siko, beko hadapi ajo lah dek ang sorang. Waang nan kurang aja. Buyuang ka balakang. Amak ko ndak pulang dibela Buyuang tu. Berang ajo tadi ka Buyuang. Mungkin Buyuang nak dapek dalam tong sampah dulu mungkin. Berang ajo tadi, oi. Deh, ka tapek si Inun tu lah, den sabanta dulu ah. Nah. Malah sabik dek nyo ko. Aku nya. Imbau lah sabik ko langsuang kan. Bukik Bunian panjang tujuah dan lipek. Baa dek samak bana lah jalan ko, heran nan caliak dek nyo. Dah tobik ko takuik lalu ka situ, bukan lah samak bana jalan eh. Manjapuik lah aia ka pincuan santa dulu kan. Ah, tu si Nun ah. Nun! Nun! Nun, tunggu lu! Ah, tu si Jang manga mambawa sabik ka Inun, maayuak-ayuakan sabiknyo ka Inun model tu. Kali catuah Inun mungkin ka tu. Ah, dek lari paja tu dek ambo tu. Nun! Tolong! Inun kali catuah dek si Jang. Nun! Baa dek lari kau namo? Takuik Inun, nyo mambawa sabik. Hai, siko kau lu. Tolong Inun, Tek, tolong. Inun, ado lari kau nampak den, mantan setan nampak den dek kau. Oke, malu kau mangamen kan nyaman kau. Oi, Nek. Apo? Manga Tek ngaca dek Inun? Ndak ngaja inyo den sabana doh. Aden pai maimbau inyo. Hah? Nampak den diampai lari dek ko. Tah apo masalah dak tahu den doh. Oh, Mit. Oh, wak nang main ni mangaca inyo nu. Aden imbau inyo dulu yo. Ayo, Nek. Nan ni anyo ngai manungan. Hah? Ngai anak-anak. Sasango den. Manyuruak lah den siko dulu. Langsung dia. Bialah si jatuah tu. Dikadua no dek si Buyuang tadi ka tu. La ilaha illallah. Abiang wak Inun dek nyo. Kama si Inun tadi lari lai tu? Ka dicatuak Inun dek si Ija tu. Takuik Inun. Aku paja ko. Indak banyak batang durian tu. Entah dek a paja ko manyuruak nampak dek nyo. Ma si Ija tu nyo. Kan ndak dikaja Inun sampai siko tu. Woi, Nun. Astagfirullahalazim. Ih, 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 ampun, Inun, Ja. Ih, jangan kau catuak, Inun, Ja. Ih, takuik. Dek a kau lari nampak den? Oh, Inun. Mintak-mintak maaf baa pulo kau samo den ko? Kau ndak ado basalah doh, Nun. Inun berang tadi samo anak kau, ndak ado Inun panga-panga anak kau doh. Cuman Inun berangan ajo nyo. Jan kau catuak lah Inun, Ja. Inun ingin hidup 1000 tahun lagi, Ja. Ih, takuik Inun, Ja. Jan kau catuak Inun, Ja. Itu iyo anak den nan salah. Manga lo ka den catuak kau pulo, ha? Kau sangko gilo den dek kau, kau ka mancatuak kau. Dih, Inun sangko kau mangaja pakai sabik tu, kau ka mandabiah Inun tu. Maka iyolah salah sangko paja ko samo den tu. Ha? Patuiklah lari paja ko diimbau tadi yo. Ha? Langsuang lari gadang ajo tadi, eh. Baa tu dek kau kaja Inun namo, Ja? Ndak ado den ka mancatuak kau doh, Nun, ha? Den maimbau kau tadi tu mah, ha? Den ka mamintak sarai. Ah, ka kau caraian kapalo Inun samo badan Inun. Dih, Ja, leh, Ja. Inun pengen hidup, Ja. Ih. La ilaha illallah, sia nan ka mancaraian kapalo kau samo badan kau, ha? Kau sangko sakik den dek kau ko, ha? Ha? Lai takuik jo den dihukum kini barunyo, Nun, ha? Manga ka den mambunuah urang dek kau, mampacaraian kapalo kau samo badan kau tu, ha? Ha? Takuik lo den masuak panjaro kini dek kau barunyo, ha? Aden tadi ka mintak sarai samo kau, mintak sarai, ha? Pas den imbau kau tadi, kau ampai lari. Yo kau tadi kau ayuak-ayuakan sabik kau samo Inun. Tu tabik takuik Inun dek nyo. La ilaha illallah. Kiro dek gara-gara sabik ko den ayuakan tadi takuik paja ko kiro mah. La ilaha illallah. Bisuak ko kalau seandainya baurang, jan kau ayunan pulo sabik kau tu. Ha, sabik takuik Inun dek kau mah. Ih, amolah ka tampek kau, amoh. Ade ka mintak sarai samo kau. Guno ade ka maambiak gulai. Ih, lah salah sangko Inun jadi kan.